Hello انگلیش رانستیز هیر. تیچر نسیم هستم با یونیت 33 از کتاب English Collocations in Use. همراه ما باشید. اگر کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو روی حالت آل قرار بدید تا به محض آپلود شدن ویدیو شما اولین نفری باشید که ویدیوی ما رو تماشا میکنید. Academic Writing 2. توی درس قبلی Academic Writing 1 بود. توی این درس Academic Writing 2. Structuring an argument. Structuring an argument به معنی ساختار یک استدلال هستش. یعنی داره بهتون یاد میده به چه صورت میتونید یه استدلال یا بحث رو بازش بکنید. Organizing the text یعنی سازماندهی کردن یک متن. Here are some useful collocations for organizing one's argument. هر حرفی در نوشتار می نویسید اون نظر و پیشنهاد شماست و باید موثق و معتبر باشه. پس ما با این درس میخوایم یاد بگیریم که به چه صورت این رو معتبرش کنید یا مثلا به چه صورت باید براش مثال معتبری بیارید تا قانع بشن اون خواننده یا شنونده. So, organizing the text. Part 1. Adverbs in English fall into two main categories, those ending in, ly, for example, softly, and those with other ending, for example, well. Adverbs in English, adverbs به معنی قیدها هستش. در انگلیسی قیدها به دو دسته تقسیم میشن. Fall into یعنی تقسیم شدن. مثلا حالا اینجا گفته به دو دسته اصلی. Two main categories. Categories به معنی دسته هستش. So, fall into تقسیم شدن. Fall into. Fall into two main categories. به دو دسته اصلی تقسیم میشن. Those ending in ly, for example, softly, آن قیدهایی که به ly ختم میشن و and those with other endings, for example, well, و اونهایی که با حروف دیگه ای تموم میشن مثل well. پس fall into تقسیم شدن، categories دسته ها. In this chapter, I draw a distinction between societies where democracy has developed slowly and those where it came about quickly or suddenly. In this chapter, یعنی در این فصل این بخشایی که میبینید برگرفته شده از یه سری کتاب‌هایی هستن. In this chapter, I draw a distinction between. Draw a distinction between یعنی مقایسه کردن از باب تفاوت. پس مقایسه کردن تفاوت‌های چیزی حالا between بین یه چیزی و یه چیزی. Societies where democracy has developed slowly and those where it came about quickly or suddenly. در این فصل بین جوامعی که دموکراسی به کندی توسعه یافته societies where democracy has developed slowly یعنی به کندی توسعه یافته و جوامعی که به سرعت یا ناگهانی به وجود اومده تمایز قائل میشویم. Those where it came about quickly or suddenly یعنی به سرعت و ناگهانی به وجود اومده تمایز قائل میشیم. پس draw a distinction between یعنی مقایسه کردن دو چیز بابت تفاوت‌های اونا. But we also need to take into consideration the economic history of Latin America as a whole. But we also need to take into consideration. در نظر داشتنه. Take into consideration یعنی در نظر داشتنه. اما ما همچنین باید تاریخ اقتصادی آمریکای لاتین رو به عنوان یک کل در نظر بگیریم. پس تاریخ اقتصادی آمریکای لاتین Economic History of Latin America باید در نظر بگیریم به عنوان یک کل در نظر بگیریم. Later I shall make reference to the work of Georgie Perlmutter, a leading figure in the field of zoology. Later یعنی بعداً. I shall همون در واقع will هستش. Will. Shall means will. I shall make reference to. یعنی اشاره خواهیم داشت. یعنی ارجاع دادن به کار کسی به شخصی. Make reference to یعنی ارجاع دادن اشاره داشتن. میگه بعداً به کار جورجی
perlmutter شخصیت برجسته در زمینه جانورشناسی اشاره خواهم کرد. جورجی پرلموتر a leading figure یعنی شخصیت برجسته in the field of zoology در رشته جانورشناسی. Chapter 3 raises important questions about the need for transport planning in rapidly growing urban environments. It also touches on issues such as pollution. این قسمت رو نگاه کنید. میگه فصل 3 سوالات مهمی رو در مورد نیاز به برنامه‌ریزی حمل و نقل در محیط شهری با رشد سریع مطرح می‌کند. همینطور یا همچنین به موضوعاتی مانند آلودگی میپردازد. Chapter 3 raises important questions. سوالات مهمی رو درباره نیاز به حمل و نقل، برنامه‌ریزی حمل و نقل، نیاز به برنامه‌ریزی transport planning، برنامه‌ریزی حمل و نقل in rapidly growing در محیط شهری urban environments، محیط شهری با رشد سریع rapidly growing. It also touches on issues. Touches on issues به معنی گریز زدن، پرداختن به چیزی است. Such as pollution مثل آلودگی. This chapter makes a case for re-examining the assassination of President Kennedy in the light of evidence which has emerged since 1963. استدلال برای چیزی داشتن میشه make a case for. makes a case for اینجا به معنی استدلال برای چیزی هستش. حالا assassination به معنی ترور کردن هستش. ترور کردن رئیس جمهور کندی، President Kennedy in the light of evidence یعنی نظر به evidence به معنی نظر به هستش. which has emerged since 1963. emerged به معنی درس کردن هستش. حالا درس کردن اطلاعات. میگه این فصل موردی رو برای بررسی مجدد re-examining یعنی بررسی مجدد. re-examining بررسی مجدد. ترور رئیس جمهور کندی در پرتو شواهدی in the light of the evidence در پرتو شواهدی از سال 1963 به دست آمده است ارائه می کند. Part B Reinforcing Arguments یعنی قوی تر کردن استدلال هامون. Reinforcing Arguments. Look at these extracts from university lectures and note the collocations. حالا به هر کدوم از اینا نگاه می کنید. The first one. Many studies have attempted to assess the significance of diet in the prevention of cancer. Many studies have attempted to assess the significance of diet in the prevention of cancer. Many studies یعنی مطالعات زیادی have attempted یعنی تلاش کردن، مطالعات زیادی تلاش کردن که to assess the significance یعنی بسنجن اهمیت چیزی رو. assess بسنجن significance of اهمیت diet in the prevention of cancer اهمیت رژیم یا تغذیه رو در جلوگیری از سرطان. of diet رژیم و تغذیه رو در prevention of cancer یعنی جلوگیری از سرطان. Wostov lays emphasis on یعنی تأکید کردن. emphasis on examining the vital first 3 years of a child's development. واستوف بر بررسی 3 سال اول حیاتی رشد کودک تأکید داره. lays emphasis on یعنی تأکید کردن. examining the vital first 3 years of a child's development. بر بررسی examining یعنی بررسی کردن. بررسی 3 سال اول حیاتی رشد کودک تأکید داره. lays emphasis on. These statistics lend support to the view that attitudes to the environment are changing fundamentally. These statistics lend support to. lend support to یعنی
تقویت استدلال. lend support to the view that attitudes to environment are changing fundamentally. یعنی این آمارها از این دیدگاهی که میخواد بگه حمایت میکنه. lend support to یعنی حمایت کردن، تقویت استدلال. حمایت میکنه که نگرش ها به محیط زیست در حال تغییر اساسی هستش. to the environment means محیط زیست are changing fundamentally. fundamentally به معنی تغییر اساسی، یعنی یک تغییر از پایه، base form. Some economists hold firmly to the belief that a certain level of unemployment is inevitable. Some economists بعضی از اقتصاددانان economists یعنی اقتصاددانان عقیده محکمی دارند. hold firmly to یعنی عقیده محکمی دارند که سطح مشخصی از بیکاری وجود داره و اجتناب ناپذیره. belief یعنی عقیده دارن که certain level of unemployment is inevitable یعنی سطح مشخصی از بیکاری اجتناب ناپذیره و وجود داره. more collocations for referring to arguments. The book The Eye of the Universe درباره این کتاب داره صحبت میکنه. The book The Eye of the Universe اسم کتاب هستش. The book The Eye of the Universe اسم کتاب The Eye of the Universe draws an analogy between the birth of the universe and the lottery. میگه کتاب The Eye of the Earth یعنی همون چشم کیهان. حالا draws an analogy به معنی مقایسه از باب شباهت هستش، یعنی بین شباهت های دوتا چیز مقایسه انجام میدن. کتاب چشم کیهان مقایسه از باب شباهت میکنه بین birth of the universe تولد کیهان and a lottery قرعه و شانس تولد کیهان. It also draws parallels between the formation of new stars and the birth and death of flowers. همچنین شباهت زیادی رو ترسیم میکنه. draws parallels between the formation of new stars یعنی تشکیل ستاره های جدید and the birth and death of flowers مرگ و زندگی گلها. It presents the case for a complete rethinking of how we understand space. موردی رو برای بازنگری کامل در مورد چگونگی درک ما از فضا ارائه می‌دهد. presents the case for ارائه می‌دهد موردی رو. case for a complete rethinking of how we understand space. حالا درباره چی؟ بازنگری کامل در مورد چگونگی درک ما از فضا ارائه می‌دهد. The author Patrick Revokes puts forward the argument that the universe is as it is because we humans are here looking at it. The author Patrick Revokes نویسنده پاتریک ریوکس put forward the argument. Put forward to argument یعنی مطرح کردن استدلال. استدلال رو اینطور بیان میکنه که جهان همونطوری هستش که هست چون ما داریم بهش نگاه میکنیم. Looking at it. ما از اینجا داریم بهش نگاه میکنیم. The author takes up or adopts the position. Takes up و adopts the position به معنی بیان کردن هست، مطرح کردن هست. نویسنده اینطور بیان میکنه که that the universe cannot have any beginning or end and states his opinion that we can never understand the universe using the human ideas of time and space. نویسنده اینطور بیان میکنه که جهان نمیتونه آغاز و پایانی داشته باشه. ما هرگز قادر نخواهیم بود جهان هستی رو با ایده های انسانی زمان و مکان درک کنیم، چون عقل انسان محدود به زمان و مکانه. پس ما با این عقلی که محدود به زمان و مکان هست هیچ وقت نمیتونیم جهان هستی رو درک بکنیم. He argues convincingly that the universe has a unique nature. که جهان هستی ذات خاص خودش رو داره. He draws attention to new research which suggests that other universe may also exist alongside ours. میگه به یک تحقیق جدیدی توجه ما رو جلب میکنه که جهان هستی به جز این وجود داره.
draws attention to یعنی توجه ما رو جلب میکنه به تحقیق جدیدی که suggest که میگه یک جهان هستی به غیر از این وجود داره، یعنی همین یه دونه نیست. He briefly summarizes اون یک خلاصه فشرده‌ای بیان میکنه. briefly summarizes یعنی خلاصه فشرده. The views of leading physicists and mathematicians disagrees profoundly with some of them and draws the conclusion that science alone cannot solve the mystery of the universe. Briefly summarizes یعنی یک خلاصه فشرده. Briefly summarizes اون یک خلاصه فشرده‌ای رو بیان میکنه که از نظرات ریاضیدانان و فیزیکدانان برجسته به طور شدیدی مخالفت میکنه، یعنی با اونها مخالف هستش. disagree profoundly یعنی مخالفت کردن با نظرات اونها، اون اشخاص که ریاضیدانان و فیزیکدانان برجسته هستن. leading physicists and mathematicians به معنی همون ریاضیدانان و فیزیکدانان برجسته هستش. disagrees profoundly یعنی به طور عمیقی یا به طور شدیدی mخالفت کردن. حالا موضوعش چیه؟ موضوع مخالفتش که خود علم به تنهایی نمیتونه جهان هستی رو کشف کنه. draws the conclusion that the science alone cannot solve the mystery of the universe. مرسی که تا انتهای این درس همراه ما بودید. ممنون میشم با لایک و کامنت حمایتمون کنید. اگر کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید.